Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün okuyacağınız bir şeyi çok güzel, umarım beğeneceksiniz. Hemen başlıyoruz. Şimdi, bu ne hakkında? Bakalım. Bride of the Sahara. Bride ne demek? Bride kelime ne demek? Bride, mesela iki kişi evlenecekler. Kadın bride oluyor. Yani kadın Türkçe bride neydi? So bride kadın, yani evlenecek kız ve groom ne oluyor? Erkek. Yani karı koca. Bride ve groom. Yani karı koca anlam vermiyor. Karıştırmak istemiyorum ama sadece wife, okay. Wife karı, husband koca. Bride kız, evlenecek kız. Groom evlenecek erkek. Türkçesi neydi bunlar? Eminim onlarda özel bir isim var. Şimdi başlıyoruz. We begin, guys. Let's begin. So let's look at this. She's a bride. And what are we going to do? Let's look at the words in red. Do you see this? Can you see this? Wedding. What's the meaning of wedding? Wedding ne demek? Wedding, düğün demek. Sadece kırmızı olan odaklanalım şimdi. Reunite. Reunite, what is the meaning of reunite? Reunite, şöyle başlayalım. Unite, biliyoruz belki. Unite ya da United States, US, birleşik bir şey. Oradan kopyalayabiliriz. Unite, birleşmek, tekrar buluşmak gibi. So reunited, tekrar birleştiriyor. Bakalım neler tekrar birleştirmişler. Devam ediyoruz. Aşağı iniyoruz. Başka kırmızı kelimeler var ama nearby. Near ne demek? Yakın. Nearby, yanında. Yakın gibi. Tent. Tent ne demek? Türkçesi neydi? Mesela bir kampa gittiniz. Kampa gittiğinizde böyle bir çadır. Çadır. Evet, tent, çadır. Devam ediyoruz. Wrap. Wrap normalde mesela döner ne içinde yapıyorlar? O içindeki ekmek böyle sarılıyor. O wrap diyebiliriz. Bazen böyle kafadan insanlar bir şeyler çıkarttığında o wrap diyebiliriz. Başka mesela benim ülkede bazen kadınlar böyle bir şey, onların bel etrafına böyle bir etek yapan gibi bir şey giyiyoruz. Ne yaparken mesela diyelim yemek hazırlıyorum. Yani önlük değil. Onun mesela temiz kıyafetle gittim bir arkadaşıma ve o birkaç iş yapıyordu. Bana diyecek, ben diyeceğim tamam bana bir wrap out, yani get me something, I wrap around my clothes, yani benim kıyafetler etrafına sarıyorum ve işlerle yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani o da wrap diyebiliriz. Bakalım burada. Demonstrate. Demonstrate ne demek? Demonstrate. Demonstrate. To show. Yani bir şeyi göstermek. Devam ediyoruz. Başka hangi kelime var? Symbol. Türkçesi galiba aynı olabilir. Symbol. Symbol. Evet, Türkçe symbol. Reserve. Reserve galiba restoranlarda görüyorsunuz. Belki İngilizce'de yazıyorlar. Rezerve. Türkçe aynı aslında. Rezerve. Ya da reserve. We continue. Jealous. Jealous, kıskanç. Camp. Camp daha önce gördük. Yukarıda tent görürken. Tent neydi? Çadır. Çatır, çadır, çadır. Çatır neydi? Çatır dedim yukarıda mı? Kelimeler benziyor birbirine. Bu da camp. Camp, kampa. Şimdi burada yine başka kelimeler var. Yukarıda okurken bunlara dikkat edeceksiniz. Bazı kelimeler yanına bir numara var. O numara gördüğünüzde demek ki aşağı gidip öğrenebiliriz o ne hakkındaydı. Şimdi hemen okumaya başlayalım. Önce yavaş yavaş hepsi okuyacağım. Hepsi okuduktan sonra ne yapacağız? Çevireceğiz. Çevirdikten sonra çok hızlıca okuyacağız. Biliyorum, hatırlıyorum. Bırakan kişi hatırlamıyorum ismi. Demiş. En azından 5 defa okusanız daha faydalı olabilir. Şimdi kaç kere okuyacağız?
Önce yavaş yavaş okuyacağız. Çevirirken yine tekrar okuyacağız. Sonra hızlı okuyacağız. Ve oradan işaretlendireceğim, yani hızlı okuduğum yerlerde. Oradan siz isterseniz, yani bir YouTube size gösterecek, onları işaretlendireceğim. Siz tekrar orada bastığında tekrar istediğiniz kere dinleyeceksiniz. Çünkü bazı arkadaşlarımız video çok uzun gördüğünde üşeniyorlar, yapmak istemiyorlar. Hani herkesin faydalı olsun. Sol olanlar da görecek ve çok kere tekrar kullanmak isteyen arkadaşlarımıza da orada bir işaret ekleyeceğim. Hemen öyle atlayabilirsiniz istediğiniz tarafa. Başlıyoruz. Bride of the Sahara. Sahara ne demek? Sahara Sahara villages. The Tuareg, bride. The Tuareg bride. As Salama sits silently as female relatives and helpers make sure that every hair is perfect for the first day of her wedding celebration. Such attention is new for the bride, who is only 15 years old and who has spent most of her time tending her mother's goats and sheep. The Tuareg are nomads. Burada bir numara var, bir yazıyor. Neden? Çünkü aşağıda bize açıklayacaklar o nomads ne demek. Bazı kelimeler, yani İngilizce olmadığımız Tuareg, İngilizce değil. Yani bir kabilenin ismi olabilir. Devam ediyoruz. The Tuareg are nomads. Nomads, gidip bakalım ne demek. Nomads are people who travel from place to place rather than living in one place all the time. Burada tahmin etmeye çalışalım arkadaşlar, çevirmeden. So nomads are people who travel from place to place. Yani they live in this place, they travel and go to this place rather than living in one place all the time. Yani onlar her zaman aynı yerde kalmıyorlar. Mesela diyelim kışın buraya yaşıyorlar. Sonra belki yazın başka yere gidiyorlar. Yani from time to time, burada sezon bağlı olabilir. Bazen bazı yerlerde çok güzel kaynaklar var ve orada bitirdi başka yere gidecekler. Mesela özellikle öyle hayvanlar yetiştiren insanlar, yani öyle hareket ediyorlar. Devam ediyoruz. And it was only by chance that she was reunited with her 25-year-old cousin, Mohammed, a month earlier, just back from 5 years working in Libya. Mohammed spotted Asalama as she drew water from a well. I knew from that moment that I wanted to marry her, he says. Wasting no time, he asked for her hand. She accepted. Their families approved, and wedding plans began. Following Tuareg traditions, the marriage rite is performed at a nearby mosque in the presence of only the couple's parents. Asalama and Mohammed are absent. A few days later, the time for the celebration approaches, and guests begin to arrive. For a week, some 500 guests enjoy camel races, sing and eat rice, dates, and roasted meat in tents under the Saharan stars. Mohammed wears an indigo tajil mask. İngilizce değil, yanlış telaffuz ediyorum. Tajil mask, a cloth that wraps his head and face. The rich color which rubs off onto the skin, and these once fierce Saharan warriors the title Blue Men of the Desert. For the Tuareg, the Tajil must is more than just clothing that keeps out the desert sand and sun. It demonstrates respect and is thought to keep evil creatures known as jinns away, as is henna, a reddish-brown coloring used in Mohammed's feet.
Henna is also a symbol of purity and is reserved for a man's first marriage. Devam ediyoruz. At the celebration, a tent called an ehan is prepared for Salama and Muhammad. Women take down and put up the tent every day of the celebration, making it slightly larger each time to symbolize the progress of the celebration and of the couple's relationship. Salama stays inside the tent during the whole celebration, only showing her face or speaking to Muhammad, her best friend, her brother, and one special helper. During the celebration, neither Salama nor Muhammad is ever left alone for fear they might be harmed by jealous jinns. As the celebration ends, the couple prepares to spend the first year of their marriage with Salama's family. Muhammad will offer displays of respect to his in-laws, working hard to win their approval. Once he does that, he will take his bride back to his camp and start his nomads caravan moving again. Şimdi bunu hepsi okuyacak. Tahmin edebilirsiniz ne hakkında. Ve bu yeni kelimeler biliyoruz. Mosque, cami, cousin, kuzen, fierce, böyle fierce bakalım. A fierce fighter attacks with bravery and energy and vision. Böyle birçok şey, o kanıtlar böyle benim kafada şimdi bir şey çıktı. Tak böyle bir değiştirelim. O yüzden duyalım. Evet, devam ediyoruz. Yani fierce, böyle cesaretle bir şey yapsanız diyebilirsiniz. Mesela bazı insanlar they are fierce. Yani onlar bir şeyler yaparken they look fierce, they speak fiercely gibi bir şeyler. Yani fear benziyor. Diğer kelime karıştırmayalım çünkü. Fear benziyor ama fear değil. Fear korku. Yani fierce, korkusuz cesaretle. Bakalım fierce Türkçesiyle güzel bir kelime var. Güzel bir kelime fierce. Anlamda. Warrior ne demek? Warrior, böyle okuyalım. Is a fighter or a soldier, usually of past times, who is very brave and experienced in fighting. Yani yine böyle askerler ama çok eskiden, genellikle çok eskiden ve bunlar normalde çok deneyimli savaşçılar. Fierce, güzel bir kelime. Fierce. Bakalım. Fierce, vahşet. Vahşet, şiddetli. Şiddetli ne demek bilmiyorum. Belki o da olabilir ama evet, o demek. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Çevirmeye çalışalım hemen. Vakit kaybettim. Evet. So, başlık çevirdik. Bride of the Sahara. The Tuareg bride, Salama, sits silently as female relatives and helpers make sure that every hair is perfect for the first day of her wedding celebration. Yani bride anladık. Gelin mi? Türkçe gelin galiba oluyor. Gelin. Gelin. Okay. Gelin. Salama, onun ismi Salama. Sits silently, yani sessizce oturuyor. As female relatives. Female, böyle kadın, bayan. Relatives, akrabalar. So, böyle kadın akrabaları, yardımcılar. Make sure, yani onlar emin oluyorlar. Neyi emin oluyorlar? Her saç, onun kafadaki her saç makyajı yaptırıyorlar. Onun ilk düğün günü için. Such attention is needed for the bride. Yani bu kadar böyle dikkat ya da bu kadar ilgilenmek, evet, burada attention öyle dikkat. Mesela yolda yürürken bir yere dikkat gibi bir şeyler yazıyorlar. Ama burada such attention, bu kadar ilgilenmek. Onun için, yani bizim gelin için
Yeni bir şey. It's new. Who is only 15 years old and who has spent most of her time tending her mother's goats and sheep. Tending, bakmak. Hayvanlara bakmak. Şimdi bu As-Salama 15 yıldır 15 yaşında ve bu çocuk bütün 15 yaşları ne yapıyordu? Sadece onun annenin goats, hayvanlara bakıyordu. Bu Tuareg nomads, yani bu Tuareg insanlar, onlar nomads öğrendik. Bir yerden insanlar burada yaşıyorlar, sonra başka yere yaşıyorlar gibi şeyler. And it was only by chance that she was reunited with her 25-year-old cousin, Muhammad, a month earlier. So bir şansla onun 25 yaşındaki kızın Muhammed onunla bir ay önce onunla tekrar buluştular. Just back from 5 years working in Libya. Yani o just normalde sadece ama burada yeni döndü. Just back from 5 years working in Libya. So bu arkadaşımız Libya'ya gitmiş ve oraya çalışıyordu. So yeni döndü. Just back from 5 years working in Libya. Muhammad spotted As-Salama as she drew water from a well. Muhammad As-Salama'ya gördü, fark etti. Burada spotted kullandılar. Spot mesela bir şey gördüm. Diyeceksin, I spotted a nice restaurant last weekend. And spotted yani bir keşfettim, gördüm yani cool bir kelime. So Muhammad spotted yani onu gördü. Onun yüzü yakaladı ve Türkçe bilmiyoruz. As-Salama as she drew water from a well. Draw water ne demek? Draw normalde çizmek. Mesela çocuklar oluyor. Bir hayvan çizecekler. Tamam mı? Ama burada draw water ne demek? Draw water. Önce well anlayalım. Well, kuyruk. Kuyruktan su çekmek. İngilizcesi draw water. So as she drew water from a well, I knew from that moment that I wanted to marry her. Yani o ilk gördüğümden andan beri anladım onunla evlenmek istedim gibi bir şeyler. Ona evlenmek istiyorum gibi bir şey. He says, o demiş. Wasting no time, vakit harcamadan, wasting no time, he asked for her hand. She accepted. Burada yine başka güzel kelime var. Ask for her hand. Burada evlilik teklif etmek anlamda. Bu ask for her hand kullanabilirler. Belki bazen diyeceksiniz ask for her hand in marriage. So ask for her hand in marriage ya da ask for her hand. So burada kısaltmış halde kullanılır. He asked for her hand. She accepted. Ona evlilik teklif edip kabul etti. Their families approved. Onaylamak. Onların aileleri onayladı. And wedding plans began. Ve evlilik planları başladı. Şimdi yukarıya gidelim. Following Tuareg traditions. Yani following, mesela Instagram'da görüyorsunuz. Follow. Bu arada bana Instagram'dan takip etmelisiniz. Çünkü güzel bir şeyler paylaşacağım orada da. Benim Instagram ismi nedir? Fast Fluency English. Onu takip etmelisiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi following Tuareg traditions. Following takip etmek Instagram'da mesela. Burada following Tuareg traditions yani tradition ne demek? Tradition. Gelenekler. Sonları mesela nasıl bir şeyler yapıyorlar? Bunlar da aynı bir şey yaptılar. Uyguladılar. The marriage rite is performed at a nearby mosque. Yanındaki camide. Oradan bu bütün party diyelim. Oradan hazırlanıyorlar. In the presence of only a couple's parents. Couple, çift demek. Sadece bu çiftinin aile orada oluyor. Yani anne baba, ebeveynler, parents. As-Salama and Muhammed are absent. As-Salama ve Muhammed onlar yok. Absent, yok demek. A few days later, birkaç gün sonra, the time for the celebration approaches. Approach ne demek? Yaklaşmak. So burada
Mesela bir araba veya bir bina, araba binaya yaklaşıyor. The car is approaching the building diyebiliriz. Burada the time for the celebration approaches. Yani parti günü yaklaşıyor. Mesela 2 gün kaldı diyebiliriz. And guests begin to arrive. Ve misafirleri, misafir, evet, guests begin to arrive. Yani gelmeye ve varmaya başlıyorlar. For a week, some 500 guests enjoy camel races. So, bir haftadır diyelim 500 öyle misafirler. Bu arada size sormak istiyorum. İngilizce'de, yorumda yazmaya çalışmalısınız. Türk weddings nasıl oluyor? İngilizce anlatmaya çalışmalısınız arkadaşlar. So some 500 guests enjoy camel races. 500 bir de Türk düğünleri kaç misafir geliyor? Burada 500 kişimiz var. So some 500 guests enjoy camel races. Böyle camel biliyorsunuz böyle bir hayvan. O hayvanın Türkçesi bilmiyorum. Ama böyle yarışıyorlar. Onları izliyorlar. Şarkı söylüyorlar, pirinç yiyorlar. Türk düğünleri neler yiyorsunuz? Da eklemeyi unutma arkadaşlar. Dates böyle bir meyve. Nasıl anlatabilirim? Türkçe söyleyebilir. And roasted meat ve böyle roast Türkçesi mi? Wow. Ne oluyor burada? Et böyle barbecue. Intense yani large çadırda oturuyorlar ve kamerasız izliyorlar, şarkı söylüyorlar, pirinç yiyorlar, bu meyveleri yiyorlar, et yiyorlar, under the Saharan stars ve böyle yıldızları izliyorlar gibi. Muhammad wears an indigo terminist, a cloth that wraps his head and face. Burada bir arkadaşımız ismi Muhammed bir indigo terminist giyiyor ve bu indigo bir renk. Bu kıyafet onun kafada ve yüz böyle sarılıyor. The rich color which rubs off. Rub off mesela bu giydim ve onun renk çıktı ve benim cildimin böyle kaldı yani rub off normalde. Bazen mesela buradan ağrıyor bir sinek beni ısırdı. Bana diyebilirsin, you can rub on some cream. Yani bir krem al ve ona sür. Yani sürmek rub. Ama rub off, yani mesela kıyafet, böyle bir şeyler oldu ve bana kaldı. Yani başka bir şeyden bana böyle bırakmak, bir iz bırakmak. Ve burada bu indigo giymiş. Indigo purple bir renk değil mi? Mor bir renk değil mi? Ne oluyor burada? Evet, o renk onun cildinde böyle iz bırakıyor ya da onun cildinden gidiyor. So which rubs off onto the skin. And these once fierce Sahara warriors of title, the women of the desert. Yani daha önce bu böyle fierce adamları onlara böyle bir başlık ya da bir isim onlara kazandırdı. Earned kazandırılmış. Hangi isim? The women of the desert. Yani onlara mavi erkekler. Çoğunun mavi erkekleri. The women of the desert. For the Tuareg, the tiny mast is more than just clothing that keeps out the desert sun and sun. Yani bu insanlar için onlara göre bu kıyafet sadece kum ve güneşten korumak için değil, çok daha anlamlı. Nasıl? It demonstrates respect and is thought to keep evil creatures known as jinns away. Demonstrate göstermek. Yani burada bir hem saygı gösteriyor hem de bu cin kötü böyle yaratıklar, creatures onlara uzak kalıyor. Thought to keep evil creatures. Yani keep away yani uzak tutmak. Keep away bir phrase var.
keep away. Evet, devam ediyoruz. As is henna, evet. Hem henna aynı işe yarıyor. Yani sadece güzel gözükmek için değil, hem bu saygı için ve bu cinler uzak tutmak için. Nereden anlayacağız? Onlar da yani burada anlattılar. Ama déjà as henna. As bir şey as is henna. Yani demek ki henna da aynı bir şey. A reddish brown coloring used on Muhammed's feet. Henna is also a symbol of purity. Bu henna Türklerde sizin bir şey var. Bunun ismi nedir? Böyle kelime geliyor gidiyor. Kelime geliyor gidiyor. Kelime ne anlatıyor? O kelime böyle bir şey oluyor. Sadece oh my god geliyor gidiyor. Nasıl oluyor? Sadece kızlar yani bir kız evlenecek. Onun bütün kız arkadaşları ve sadece kadınlar oluyor. Hep oh my god. Geliyor gidiyor. Kina gece. Evet, kina gecesi siz de yapıyorsunuz. Bu siz yaptığınızda ne için yani hangi gizli anlam var orada? Mesela bu okuduğunuz bir şeylere göre bu henna hem purity böyle temizlik mi? Purity kelime Türkçesi. Unutun. Purity. Saflık, evet. Burada henna ne için kullanıyorlar? Saflık göstermek için. Temizlenme, masumluk gibi. And is reserved for a man's first marriage. Ama burada erkeklere sürüyor, kadınlara değil. Yanlış anlamadım umarım. So henna is also a symbol of purity. Evet, burada erkeklere yapıyorlar. Ve yukarıda okurken yine kadın böyle onun bütün kafa sarmıyor. Hayır, erkek sarıyor. Yani burada Muhammed yazdılar. Yani burada sen bir şeyler tanıtıyorsun. Bildiğim kadarıyla ilginç bir şey. So henna is also a symbol of purity and reserved for man's first marriage. Yani adam ilk defa evlendiğinde bu henna sürüyorlar ona. Devam ediyoruz. At the celebration, burada bir kez o da bu işte sarılmış. Belki ikisi sarılıyor. Emin değiliz. Devam ediyoruz. At the celebration, yani bu kutlamada, a tent called an ehan is prepared for As-Salamu Muhammed. Yani onlara bir çadır kuruyorlar. Prepared, hazırlamak. Women take down and put up. Take down, yani çıkartıyorlar ve yine kuruyorlar. Put up, kurmak. Put up the tent, take down the tent diyoruz. Every day of the celebration, her gün bozuluyor, yıkılıyor, yine kuruyorlar gibi bir şeyler. Every day of the celebration, making it slightly larger each time to symbolize the progress of the celebration and of the couple's relationship. Yani her zaman azıcık daha büyük, azıcık daha büyük. Yani neden her zaman kuruyor ve bozuluyor, yine tekrar kuruyor bu çadır. Yani to symbolize, yani sembol olarak the progress of the celebration, yani bu kutlama onun gelişme sembol olarak yapıyorlar. And of the couple's relationship ve bu çiftinin ilişki. O da küçük başladı sonra büyüyor. Devam ediyoruz. As-Salama stays inside the tent during the whole celebration. As-Salama bütün kutlamalar o çadır içinde kalıyor. Only showing her face or speaking to Muhammed. Sadece Muhammed'le konuşuyor. Ve onun en iyi arkadaşı ve annesi ve onun bir özel yardımcısı. During the celebration, neither As-Salama nor Muhammad is ever left alone for fear they might be harmed by jealous jinns. Yani bütün kutlamaları ya As-Salama ya da Muhammed'i hiç onlar yalnız bırakmıyorlar. Çünkü korkuyorlar. Belki bu kıskanç cinleri onlara zarar verebilirler. Zarar vermek harm. Might bu da bize dediler olabilir. Yani bir olasılık olabilir. O yüzden onları koruyorlar diyebiliriz. Devam ediyoruz. As the celebration ends,
kutlama biterken the couple prepares to spend the first year of their marriage with Asalama's family. Yani bu çift kendi kendileri hazırlıyorlar. İlk yıl Asalama'nın aileyle geçirecekler. Spend, geçirmek, zaman geçirmek gibi. Muhammad will offer displays of respect to his in-laws. Muhammad onun in-laws Türkçesi neydi? In-laws'ı unuttum. Ama diyelim onun karısının anne ve babasıyla ilgileniyor. Türkçe neydi? Working hard to win their approval. Çok çalışıyor. Yani onlar onu onaylamak için. To win. You win somebody's approval. Yani biri diyecek, evet o bize iyi bir insan gibi bir şeyler. Yani hem saygı kazanmak için hem de onların onaylaması kazanmak için. Once he does that, bunu kazandıktan sonra yani onların onayladıktan sonra diyoruz, he will take his bride back to his camp and start his nomad's caravan morning again. Yani onun gelin onun kampa da geri götürecek ve onların nomad karavan hareketleri tekrar devam edecek. Şimdi arkadaşlar bunu okuduk. Siz isterseniz videoyu durdurabilirsiniz ve bunlar cevap yazmaya çalışabilirsiniz. Kaç tane var? 3 tane. Sadece 3 tane sizi bırakacağım. Her şeyi geçtim. Şimdi ne yapacağız? Tekrar her şeyi normal ya da biraz hızlı bilmiyoruz. Hızla okuyacağız. Beraber başlıyoruz. Let's go. Alright. So, Bride of the Sahara. The Tuareg bride, Asalama, sits silently as female relatives and helpers make sure that every hair is perfect for the first day of her wedding celebration. Such attention is new for the bride, who is only 15 years old and who has spent most of her time tending her mother's goats and sheep. The Tuareg are nomads, and it was only by chance that she was reunited with her 25-year-old cousin. Mohammed a month earlier, just back from 5 years working in Libya. Mohammed spotted Asalama as she drew water from a well. I knew from that moment that I wanted to marry her, he says. Wasting no time, he asked for her hand and accepted. Their families approved, and wedding plans began. Following Tuareg traditions, the marriage rite is performed at a nearby mosque in the presence of only the couple's parents. Asalam and Mohammed are absent. A few days later, the time for the celebration approaches and guests begin to arrive. For a week, some 500 guests enjoy camel races, sing and eat rice, dates, and roasted meat in tents under the Saharan stars. Mohammed wears an indigo tanjil mask, a cloth that wraps his head and face. The rich color which rubs off onto the skin and gives once fierce Saharan warriors the title, the women of the desert. For the Tuareg, the tanjil mask is more than just clothing that keeps out the desert sun and sun. It demonstrates respect and is thought to keep evil creatures known as jinns away, as is henna, a reddish brown coloring used on Muhammad's feet. Henna is also a symbol of purity and is reserved for a man's first marriage. The values. At the celebration, a tent called an ehan is prepared for Asalam and Muhammad. Women take down and put up a tent every day of the celebration, making it slightly larger each time to symbolize the progress of the celebration and of the couple's relationship. Asalam stays inside the tent during the whole celebration, only showing her face or speaking to Muhammad, her best friend, her mother, and one special helper.
During the celebration, neither Salama nor Mohammed is ever left alone for fear they might be harmed by jealous jinns. As the celebration ends, the couple prepares to spend the first year of their marriage with Salama's family. Mohammed will offer displays of respect to his in-laws, working hard to win their approval. Once he does that, he will take his bride back to his camp and start his notes curve and moving again. Alright, arkadaşlar, okuduk, Şimdi bu videoyu beğendiyseniz ne yapacaksınız? Böyle bir şey atmalısınız en azından. Bunu atabilirsiniz. Başka yorumda ne bırakabilirsiniz? Türk düğünleri nasıl oluyor? Mesela bu hikayede henna kullanıyorlar. They use henna for the men, not the women. I think in Turkey it's totally different. In my culture, it's totally different. I don't think we use henna during the weddings. Our weddings are totally different, but our weddings too are extremely big. We have so many people coming to attend the weddings, and generally the wedding takes something like a week. So all the relatives and everybody comes together, and they're going to stay in this place for more than a week. At least a week. Actually, generally, story time. Generally, what do? Let's say somebody's getting married. Relatives are going to start coming slowly by slowly. And the first few that come, what are they going to be doing? Of course, they'll help with the cleaning. They'll help with the decorations. They'll help with it because generally we have lots of food. So they're going to help with preparing food for the wedding. We have to peel. Most of our food requires a lot of preparation and lots of cooking and everything. So they're going to prepare the food, they're going to cook, they're going to decorate the place, and so many other things. And then on the big day, what happens? Other guests come, the ones that do not want to do any kind of work. And the celebrations will begin in the morning. Generally, sometimes some people hire celebrities to come sing during the weddings. And what do? Yeah, we have celebrities singing, we have people dancing all night until morning. Most of the people, generally weddings take place in villages. So in villages, we do not live in apartments like in Turkey. Where do we live? In small houses like that. So generally, in most cases, the neighbors will not complain about there is noise, or maybe some people want to sleep and other people play music until morning. They will not complain because generally there is a house. And for example, my grandma's place, there is a house and there is a piece of land, there are farms and everything. So generally, you will not make noise for the next door neighbor because houses are not next to each other. So generally, they play music until morning. And people are dancing and everything, and so many games played, etc. Yeah, generally, that's what happens in my country during weddings. I'm curious. Please tell me what happens in Turkey during weddings, and let's try to write in English. Don't worry about writing perfect English. No, just write something. How do weddings happen? How are they done? I hope you enjoyed this. See you guys. Take care of yourselves. And don't forget to subscribe to my channel, leave a comment, like, and share this with a friend, please. 2021, let's grow this channel.